Hello everyone, how are you doing? I'm Sandra Teacher and welcome to my channel. Today we are going to learn the second lesson of Unit 1. Everybody is good at something. So get ready with your grade 9 pupils book, grade 9 workbook and your writing book. දැන් මම හිතනවා ඔයාලා අපේ channel එකේ උගන්වන පාඩම් වල සටහන් සහ අභ්‍යාස කිරීම සඳහා වෙනමම අභ්‍යාස පොතක් සූදානම් කරගෙන ඇති කියලා. එහෙනම් මේ පොතත් අරගෙන ඔයාලගේ pupils book එක එවැගේම workbook එකත් අරගෙන අද දවසේ පාඩමට ලෑස්ති වෙන්න. Children, are you ready? Okay, let's start our lesson. Today we hope to do a grammar lesson. I think you already know what it is about. Yes, it is about collective nouns. Collective nouns. අපි අද ඉගෙන ගන්න යන්නේ collective nouns. සමූහාර්ථවාචී නාමපද ගැන කියන ව්‍යාකරණ කොටසක්. Children, can you give me a definition for collective nouns? Actually, what is a collective noun? මොකක්ද collective noun එකක් කියලා කියන්නේ? ඔයාලට මට නිර්වචනයක් ඉදිරිපත් කරන්න පුළුවන්ද? A collective noun is a word used to represent a group of people, animals, or objects taken as a whole unit. Look at these examples. These are some collective nouns that are used to describe people. They are a choir of singers, a flock of tourists, a troop of dancers, a class of students, an army of soldiers. And these are some collective nouns that we use to talk about animals. An army of ants, a flock of sheep, a pride of lions, a school of fish, a paddling of ducks. And these are some collective nouns that we use to describe things. A bouquet of flowers, a weight of knots, a bunch of keys, a basket of fruits, a forest of trees. Right. Now you know what are collective nouns. දැන් ඔයාලා දන්නවා collective nouns කියන්නේ මොනවද කියලා. අපි හත ශ්‍රේණියේදීත් මේ ගැන ගොඩක් කතා කළා. ඉතින් collective nouns වලින් අපිට මිනිසුන්, සතුන් වගේම දේවල් ගැන කතා කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේම ඒ දේවල් එක යුනිට් එකක් විදිහට එකතුවක් විදිහට අරගෙන තමයි අපි කතා කරන්නේ. එවගේම දුවේ පුතේ මේ පාඩමේදී අපි විශේෂයෙන්ම කතා කරන්නේ මිනිසුන් ගැන කියන්න භාවිත කරන collective nouns ගැන. For example, bank, class, club, committee, family, firm, government, jury, ministry, orchestra, party, public, school. ඔය විදිහට අපිට මිනිසුන් ගැන කතා කරන්න පුළුවන් collective nouns ගණනාවක් තියෙනවා. එහෙනම් දැන් අපි මුලින්ම අද දවසේ activities වලට යන්න කලින් මේ collective nouns කීපයක් හඳුනාගෙන ඉමු. In this picture you can see a team of players. A team of players. ඉතින් මෙතනදී team කියලා කියන්නේ collective noun එකක්. Team කණ්ඩායම. මිනිසුන් සමූහයක එකතුවක්. නේද? Playersලා සමූහයක එකතුවක් ගැන කියන්නේ. එයාලා කණ්ඩායමක් ඉන්නවා කියලා කියන්න පාවිච්චි කරලා තියෙන collective noun එක තමයි team කියලා කියන්නේ. අපි සිංහල භාෂාවේදී සමූහාර්ථවාචී පද ඉගෙන ගන්න. රැළ, සමූහය ආදී වශයෙන්. ඉතින් ඉංග්‍රීසි භාෂාවේදීත් ඒ වගේ වචන තියෙනවා. ඒවා තමයි collective nouns කියලා කියන්නේ.
හැබැයි සිංහල භාෂාවේදී අපි ඒවා ඕනෑම නාමපදයක් සමග භාවිත කරාට ඉංග්‍රීසි භාෂාවේදී එහෙම භාවිත කරන්න බෑ. ටීම් කියන වචනයත් එක්ක ගැළපෙන නවුන් එකක් තමයි අපි පාවිච්චි කරන්න ඕනේ. ටීම් කියන වචනයත් එක්ක අපිට ප්ලේයර්ස් කියලා පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. රයිට්. මේ උදාහරණයත් බලන්න. A class of pupils. A class of pupils. ළමයි පන්තියක්. Class කියන්නේ මෙතන collective noun එකක්. එතකොට class කියන වචනය අපි players ලත් එක්ක භාවිත කරන්නේ නැහැ. ළමයි students එහෙම නැත්නම් pupils වගේ වචනත් එක්ක තමයි class කියන වචනය අපි ගොඩක් වෙලාවට පාවිච්චි කරන්නේ. ඒ අනුව ඔයාලා මතක තියාගන්න ඕනේ අපිට හැම තිස්සෙම හිතුමතේට collective nouns use කරන්න බෑ. ඒවා ගැළපෙන nouns එක්ක තමයි භාවිත කරන්න සිදු වෙන්නේ. හොඳයි. දැන් මම ඔයාලට ඉතාමත්ම වැදගත් වෙන collective nouns list එකක් දෙන්න හදන්නේ. ඔයාලා මේ වචනවල තේරුම් දන්නේ නැත්නම් ඒවායේ භාවිතය ගැන දන්නේ නැත්නම් අනිවාර්යෙන්ම ඔයාලගේ writing book එකේ ඒවා සටහන් කරගන්න. Right, children, now I am going to give you a list of collective nouns that will be very useful for your studies. Here they are. Look, the first word is crowd. Crowd. Crowd කියල කියන්නේ සෙනගට. A group of people collected into a close body without order. පිළිවෙලක් නැතුව මිනිස්සු කණ්ඩායමක් එකට එකතු වෙලා ඉන්නවා නම් අපි ඒකට crowd එකක් කියලා කියනවා. Look at the second word. Class. A class is a group of students in a regularly scheduled meeting with the teacher. ගුරුවරයෙක් සමග ඉගෙන ගන්නා ළමයි කණ්ඩායමකට අපිට class එකක් පන්තියක් කියලා කියන්න පුළුවන්. Right. What is a committee? Committee කියන්නේ කමිටුවකට. ඔව්, යම්කිසි අරමුණක් සාක්ෂාත් කර ගැනීම සඳහා එකතු වෙලා ඉන්න මිනිසුන් කණ්ඩායමක් තමයි committee එකක් කියලා කියන්නේ. Children, a committee is a group of people convened for the accomplishment of some specific purpose. Next word is crew. Crew. මේ crew කියන වචනය අපිට හැමතිස්සෙම වගේ හමුවන්නේ ගුවන් යානයක් එහෙම නැත්නම් නැවක් වගේ ස්ථානවල වැඩ කරන අය හඳුන්වා දීමට. Children, the word crew means a group of people manning and operating a large facility such as a factory, ship, boat or an aeroplane. Next word is team, kandayam. A team is any group of people involved in the same activity, especially sports or work. යම් කිසි ක්‍රීඩාවක් සඳහා එහෙම නැත්නම් යම් කිසි වැඩක් සඳහා එකතු වෙලා ඉන්න මිනිසුන් කණ්ඩායමක් තමයි ටීම් එකක් කියලා කියන්නේ. ඔයාලා අහලා ඇති ෆුට්බෝල් ටීම්, වොලිබෝල් ටීම් නේද? ඒ විදිහට අපි කතා කරනවා මේ ටීම් කියන කලෙක්ටිව් නවුන් එක භාවිත කරලා. The next word is very familiar to you. What is it? Family. Family. A family is a group of people who are closely related to one another by blood, adoption or marriage. Family කියන්නේ පවුලට. What is a staff? Yes, a staff means the employees of a business. යම්කිසි ව්‍යාපාරයක රැකියාවේ නියුතු අයට, ඒ වගේම පාසලේ කාර්ය මණ්ඩලයට, නේද රෝහලක කාර්ය මණ්ඩලයට අපි staff කියලා කියනවා. Right. Next one. Orchestra. What is an orchestra? A large group of musicians who play together various instruments. Oh, විවිධ සංගීත භාණ්ඩ වාදනය කරන සංගීතඥ කණ්ඩායමක් තමයි orchestra එකක් කියලා කියන්නේ. වාද්‍ය වෘන්දයක් කියලා කියන්නේ. What's the next word? Read it.
audience. Read it again, please. Audience. Who is an audience? An audience is a large gathering of people listening to or watching a performance. යම් කිසි දෙයක් නරඹන ප්‍රේක්ෂකයෝ තමයි ඔඩියන්ස් එක වෙන්නේ. And the next word is board. Board. A board is a committee that manages the business of an organization. යම් කිසි සංවිධානයක කාර්යයන් කළමනාකරණය කරන කමිටුවට board එක කියලා කියනවා. ඔයාලා අහලා ඇති. Judge board, management board, adi vashe. Right. The next word is band. What's a band? Yes, a band is a group of musicians who perform together as an ensemble. Oh, ekata perform karana, ekata idiripat kirim karana sangeetha vedin kandayamakata thamai band ekak kiyala kiyanne. Right. The next word is jury. What is a jury? A group of individuals hear and decide a case in a court of law. උසාවියක එහෙම නැත්නම් නීතියේදී යම්කිසි වරදකරුවන්ව ජජ් කරන අය ජූරි එකක් කියලා කියනවා. ඒ වගේම a group of judges in a competition. යම්කිසි තරගයක විනිශ්චය මඩුල්ලටත් ජූරි එකක් කියලා කියනවා. Right. The next word is public. Mahajanatava. The people in general is called public. What about the last word? Army. Yes, Yuddha Hamudava. A large, highly organized military force is called as an army. Hondai. Oya collective nouns oyalata ithamathma wedagath thevi ada dawase activities karanna wagema oyalage wara vibhaga walin ihala lakunu laba ganna. Ethin aniwaryenma me wachana tika hondin paadam karaganna. Right. Then api me danama bhavitha karala activities kihapayak sidu karamu. Children, now we are going to do some activities using this knowledge about collective nouns. First, take out your workbook and turn to page number 2. We are going to do activity 2 first. Here it is. Match the words in column A with their meanings in column B. A column එක B column එකේ තියෙන තේරුම් සමග ගලපන්න කියලා කියනවා. Okay, now it's your time. Answer these questions in your writing books. After that, play the video to check your answers. Discuss the correct answers. The first given word is crowd. So what's the meaning of the word crowd? That is a large number of people in one place. Second word, class. What's the meaning of the word class? That is a group of students who are taught together. Right. Third word is committee. So what's the definition goes with the word committee? That is a group of people chosen to discuss something or decide something. යම් කිසි දෙයක් සාකච්ඡා කිරීම සඳහා එහෙම නැත්නම් යම් කිසි දෙයක් තීරණය කිරීම සඳහා තෝරාගත් පිරිසක් තමයි කමිටි එකක් කියලා කියන්නේ. Right. The fourth word is staff. So what's the meaning of that word? Yes, the correct answer is a group of people employed in a running business, a school
etc. Right. The last word is crew. That means people who work on a ship. හොඳයි. එහෙනම් දැන් ඔයාලා ඔයාලගේ ලකුණු කීයද කියලත් ඔයාලගේ writing book එකේ වගේම මේ වීඩියෝ එකේ පහල comment section එකෙත් ඉක්මනටම type කරන්න. Children, now you can type your marks out of 5 in the comments section of this video. Now we are going to move to our next activity. Look at activity 3 on page number 2 of your workbook. Here it is. Complete the sentences with the words given in the box. මේ box එකේ තියෙන වචන භාවිත කරලා මෙම වාක්‍ය සම්පූර්ණ කරන්න කියනවා. Right, they have given us 5 sentences. Now read them thoroughly and try to find out all the answers correctly. After you wrote all the answers, you can play the video to check them. Okay, let's check your answers. Look at the first sentence. How many players are there in a volleyball? Blank. Volleyball is a game, and the collective noun that goes with the words game and players is team. අපි ගේම් එකක් ගැන කතා කරද්දී ක්‍රීඩකයින් ගැන කතා කරද්දී ලියන කලෙක්ටිව් නවුන් එක වෙන්නේ ටීම්. එහෙනම් මෙතනදී අහන්නේ කී දෙනෙක් ප්ලේයර්ස්ලා ඉන්නවද වොලිබෝල් ටීම් එකේ කියලා. Right. Number 2. The blank consists of 40 musicians. මේ answer එකේ consists අඩංගු වෙනවා කියනවා 40 musicians. සංගීතඥයෝ 40 දෙනෙක්. සංගීතඥයෝ කියනකොටම මේ දීලා තියෙන collective nouns වලින් අපිට answer එක හොයාගන්න පුළුවන්. That is orchestra. Orchestra. The orchestra consists of 40 musicians. Look at the third question. Read it with me. The ships blank were all very tired after their long sea voyage. මෙතන ship කියන වචනය තියෙනවා sea voyage කියන වචනය තියෙනවා එතනදී අපිට ගන්න පුළුවන් collective noun එක මොකක්ද ship එකක වැඩ කරන අය නේද මෙහෙම මහන්සි වුණා කියලා කියන්නේ yes the correct answer is crew crew the ship's crew were all tired number 4 there was a large blank At the football stadium, there was a large. What's the suitable answer? Yes, that is crowd. සෙනඟ. Football stadium එකේ විශාල සෙනඟක් හිටියා. Last one. My blank have always been my greatest supporters, said the tennis champion. The correct answer is. Family. My family have always been my greatest supporters. මගේ පවුලේ අය තමයි හැමතිස්සෙම මට උදව් කරමින් සිටියේ. Right. අපි ඊළඟ activity එකට යන්න කලින් collective nouns ගැන තවත් කරුණු කිහිපයක් සාකච්ඡා කරන්න තමයි මේ සූදානම් වෙන්නේ. Children, pay attention to these points. Now I'm going to present you two sentences. Here they are. Read the first sentence. The family is planning an overseas trip. Read the sentence again. The family is planning an overseas trip. පවුලේ අය සැලසුම් කරනවා පිටරටක චාරිකාවක් යන්න. Right. Read the second sentence too.
The family are making suggestions about the plan. The family are making suggestions about the plan. පවුලේ අය යෝජනා කරමින් ඉන්නවා plan එක ගැන දේවල්. හරිද? Right. Now, tell me, can you identify a collective noun in these two sentences? What is it? Yes, that is family. මේ වාක්‍ය දෙකේම අඩංගු වෙන collective noun එක තමයි family. Right. Now look at the first sentence. බලන්න පළමුන වාක්‍ය දිහා. Now tell me, is the word family singular or plural? මේ පළමුන වාක්‍යයේ family කියන වචනය singularද ඒකවචනද එහෙම නැත්නම් plural බහුවචනද? That is singular. ඒ වචනය singular නේද? මෙතන කියලා තියෙන්නේ the family is. එක දෙයක් ගැන කතා කරන්නනේ අපි is use කරන්නේ. එහෙනම් මේ family කියන වචනය singular. Right. Now look at the second sentence. The family are making suggestions about the plan. මේ sentence එකේ family කියන වචනය singular ද plural ද? Children is the word family in the second sentence singular or plural? That is plural. Plural. බලන්න මෙතන දෙවෙනි sentence එකේ the family are making. ආ කියන be verb එකත් එක්ක අපි පාවිච්චි කරන්නේ plural noun එකක්නේ. ඉතින් බලන්නකෝ මේ වාක්‍ය දෙකේදීම එකම වචනය පාවිච්චි වෙලා තියෙන්නේ. නමුත් පළමුන වාක්‍යයේදී එය singular වෙනවා දෙවන වාක්‍යයේදී එය plural වෙනවා. ඇයි මෙහෙම වෙන්නේ? දුවේ පුතේ අපි පාසලේදී අධ්‍යාපනය ලබන්නේ British English. අපි ඉගෙන ගන්නෙ British English. ඉතින් British English වලදී මේ collective nouns යම් අවස්ථාවක singular ලෙසත් යම් අවස්ථාවක plural ලෙසත් සැලකෙනවා. නමුත් American English වලදී මේ හැම collective noun එකක්ම යාලා සැලකන්නේ singular කියලා. නමුත් අපි පාවිච්චි කරන්නේ British English නිසා අපිට මෙහි වෙනස හඳුනා ගන්න වෙනවා. දැන් හොඳට අවධානය යොමු කරලා අහන්න කොහොමද අපි මේක හඳුනගන්නේ කියලා. Look at this point. Collective nouns, if considered as a whole unit, then the verb used is singular. Collective noun එකක් whole unit එකක් විදිහට එක ඒකකයක් විදිහට ගත්තම එහි verb එක අපි තියන්නේ singular විදිහට. අපි ඒක ගන්නෙ singular එක දෙයක් කියලා. ඒ වගේම if it is seen separately from each member as a number of individual members, it is no longer considered as a whole unit, then the verb used is plural. Right? When we consider the collective noun as individual members, the verb is plural. අපි collective noun එකේ ඉන්න එක එක අය එයාලව තනි තනිව ගත්තම අපිට verb එක plural බහුවචනයෙන් තියන්න පුළුවන්. බලන්න පළමුවන sentence එකේ the family is planning an overseas trip කියද්දී පවුල තනි ඒකකයක් විදිහට තමයි සැලසුම් කරන්නේ trip එක. එතකොට අපිට family කියන පදය ඒකවචන විදිහට ගන්න පුළුවන්. Children in the first sentence, the family word is considered as a whole unit. So the verb used is a singular verb. ඊළඟට බලන්න දෙවන වාක්‍ය the family are making suggestions about the plan. මෙතනදී පවුලේ අය හැමෝම එක එකනා සජෙෂන්ස් ඉදිරිපත් කරනවා. එයාලගේ යෝජනා ඉදිරිපත් කරනවා.
මෙතනදී අපි ගන්න එක ඒකකයක් විදිහට නෙවෙයි ෆැමිලි කියවම පවුලේ සමාජිකයින් වෙන වෙනම සලකලා. ඒ නිසා තමයි මෙතනදී verb එක බහුවචන ආකාරයෙන් අපි තියන්නේ. Children, in the second sentence, the family is used to represent the words of the family members. For that, the family word is no longer considered as a whole unit, but rather the involvement of its members in the discussion. Right? එතනදී මේ discussion එකේදී කොහමද මේ සාකච්ඡාවේදී කොහමද පවුලේ අය එකින් එක එයාලගේ suggestions ඉදිරිපත් කරේ කියලා තමයි මේ දෙවනි sentence එකේදී විශේෂයෙන් කියන්නේ. ඒ නිසා තමයි ඒක අපි plural විදිහට ගන්නෙ. Right? මම මේ සඳහා ඔයාලට තවත් උදාහරණයක් ඉදිරිපත් කරන්නම්. බලන්න මෙන්න මේ උදාහරණයත්. Look at this couple of sentences. There was a staff. The staff wear red hats. There was a staff. මෙතනදී collective noun එක වෙන්නේ staff. පළමුන වාක්‍යය කියන්නේ staff එකක් හිටියා. කාර්ය මණ්ඩලයක් හිටියා. එතනදී කාර්ය මණ්ඩලය කියන එක අපි එක ඒකකයක් විදිහට අරගෙන තියෙන්නේ. Right? So in the first sentence the collective noun staff has taken as a singular noun. Right? Now look at the second sentence. The staff wear red hats. Staff wears neve. The staff wear red hats. Staff එක පැලඳගෙන හිටියා රතු පාට තොප්පි. එතකොට staff එකේ එක එක අය වෙන වෙනම තොප්පි පැලඳ හිටියා කියන තමයි මෙතනදී wear කියන verb එක plural අවස්ථාවෙන් ඉදිරිපත් කරලා තියෙන්නේ. So in the second sentence the collective noun staff is plural. Is it clear? Right. Keeping that in your mind, let's look at the learning point given in your pupil's book. Children, now take out your pupil's book and turn to page number 3. There you can find out the learning point about collective nouns. Children, shall we read this learning point? Right. Now, read this with me. Collective nouns. When we use a collective noun, we can use either a singular or a plural verb. අපි collective noun එකක් භාවිත කරද්දී අපිට ඒකවචන ක්‍රියාපදයක් හෝ බහුවචන ක්‍රියාපදයක් භාවිත කරන්න පුළුවන්. The choice depends on whether we see the group as a whole or as a number of individual members. E therima randa pavatinne api group ekak dakinne whole ekakayak vidihata da ehema nathnam individual members tani tani samajikayin vidihata da kiyana eka mata. We use a singular verb if the group acts as a single unit. අපි ඒකවචන ක්‍රියාපදයක් භාවිත කරනවා එම group එක එක ඒකකයක් විදිහට act කරනවා නම් and a plural verb ඒ වගේම බහුවචන ක්‍රියාපදයක් භාවිත කරනවා when the members of the group act as a number of individuals එහි ඉන්න සමාජිකයින් තනි තනි කෙනා විදිහට act කරනවා නම් right look at the given example Number 1 there was quite a large audience the audience seen as a unit Number 2 the audience were already clapping their hands the audience seen as a group of people acting individually metana palamuna vakyedi audience ekak ek unit ekak vidara aragena tiyenne නමුත් දෙවන වාක්‍යයේදී ඔඩියන්ස් එක clapping their hands අත්පුඩි ගසමින් හිටියේ. එතකොට ඔඩියන්ස් එකේ ඉන්න එක එක පුද්ගලයා වෙන වෙනම අත්පුඩි ගහමින් ඉන්නවා කියන ක්‍රියාව පදනම් කරගෙන තමයි
මෙතනදි verb එක plural විදිහට තියලා තියෙන්නේ. Right? And also they have given us a list of collective nouns too. Already you know all these words, so let's answer some questions to practice this point. Children, now turn to page number 3 of your pupil's book. We are going to do activity 3. Here it is. It's a vocabulary activity about collective nouns. Fill in the blanks with the words given in the box. හොඳයි. දැන් එහෙනම් ඔයාලා මේ ඇක්ටිවිටි එකට පිළිතුරු ලියන්න. ඒ ලියන ගමන් බලන්න මේ දීලා තියෙන collective nouns, plural ද, singular ද, ඒ අනුව ඔයාලගේ පිළිතුරු සටහන් කරන්න. එහෙනම් ඔයාලා පිළිතුරු ලියලා වීඩියෝ එක ප්ලේ කරන්න. අපි ඔයාලගේ පිළිතුරු නිවැරදිද කියලා බලමු. Finished? Okay, let's check your answers. Look at the first question. A cricket blank consists of 11 players. A cricket, what's the suitable answer? That is team. A cricket team consists of 11 players. මෙම වාක්‍යයේදී consists කියලා සිංගියුලර් වර්බ් එකක් නෙදීලා තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ මේ ක්‍රිකට් කණ්ඩායම එක යුනිට් එකක් විදිහට අරගෙන තියෙන්නේ. ක්‍රිකට් කණ්ඩායම එක යුනිට් එකක් විදිහට ගත්තම එහි ප්ලේයර්ස්ලා 11ක් ඉන්නවා කියලා මේ වාක්‍යයෙන් කියවෙනවා. Right. Now look at the second one. The medical team blank discussing how they can tackle the dengue problem. The medical team ceremony. So, what's the suitable word? That is there. There was a TV crew at the ceremony. TV crew එක කණ්ඩායමක් හිටියා. එක කණ්ඩායමක් හිටියා. Right? The collective noun crew has taken as a whole unit. Question number 4. The ships blank were all saved by the navy. Ship එක නම් ඉන්නේ crew එකක්. ඔයාලා දැනටමත් දන්නවා crew එකක් ඉන්නේ. ඒ වගේම crew එක එක කණ්ඩායමක් විදිහටද එහෙම නැත්නම් සමාජිකයන් වෙන වෙනම සැලකලාද මේ වාක්‍යයේ විස්තර කරලා තියෙන්නේ වෙන වෙනම සැලකලා were කියලා plural නේ දක්වලා තියෙන්නේ. එහෙනම් crew එකේ සමාජිකයන් වෙන වෙනම navy එක විසින් ආරක්ෂා කළා කියලා තමයි බේරගත්තා කියලා තමයි මේ වාක්‍යයේදී කියවෙන්නේ. Right. The last one. The band blank only one guitarist. The band has. Band එකට ඉන්නේ එක guitarist කෙනෙක් විතරයි. එතකොට මෙතනදී band එක එක ඒකකයක් විදිහට. It has taken as a whole. මුළු බෑන්ඩ් එකටම ඉන්නේ එක গিටාරිස්ට් කෙනෙක් විතරයි. බෑන්ඩ් එකේ සමාජිකයින් වෙන වෙනම සලකලා නෙවෙයි මෙතනදී වාක්‍ය ලියලා තියෙන්නේ. ඒක ඔයාලට හොඳටම පැහැදිලි. Right. Let's do another activity. Now turn to page number 4 of your pupil's book. Our last activity is activity 4. Here it is. Fill in the blanks with the correct verb. දැන් ඔයාලට මේ වාක්‍ය හොඳින් කියවලා මේවායේ තියෙන collective noun singular විදියට සලකන්නද ඕනේ plural විදියට සලකන්නද ඕනේ එහෙම නැත්නම් එක ඒකකයක් විදියට ගන්න ඕනේ එහෙම නැත්නම් මෙහි සමාජිකයින් වෙන වෙනම සලකලාද
වාක්‍ය ලියන්න ඕනේ කියලා හොඳින් කල්පනා කරලා ඔයාලගේ පිළිතුරු සටහන් කරන්න. Right. After you wrote all the answers, you can play the video to check them. Now let's check your answers. Read the first sentence. Their family blank smaller than ours. එයාලගේ පවුල අපේ පවුලට වඩා පුංචි. එතකොට පවුලේ සමාජිකයින් වෙන වෙනම සැලකනවද නැත්නම් පවුල ඒකකයක් විදිහට සැලකනවද? Yes, අපිට ඒකකයක් විදිහට සැලකන්න පුළුවන්. So the correct answer is E. Verb එක අපි singular තියද්දි අපිට ගන්න පුළුවන් ආසයක වෙන්නේ is. Number 2. The crowd blank cheering at the top of their voices. සෙනඟ කෑ ගැහුවා එයාලගේ කටහඬවල් වල උඩරිම යන්නේ at the top of their voices. එතනදී සෙනඟ එක එකකයක් විදිහට ගන්න එහෙම නැත්නම් crowd එක කියන collective noun එකේ members ලා මිනිසුන් වෙන වෙනමද කෑ ගැහුවේ. Yes, අපිට මෙතනදී වෙන වෙනම යාලව සලකන්න පුළුවන්. එහෙනම් අපි verb එක තියන්න ඕනේ plural බහුවචන විදිහට. So the suitable answer is were. The crowd were cheering at the top of their voices. Number 3. They are blank a small crowd outside the gate එකෙන් එළියේ කුඩා සෙනඟක් හිටියා. එහෙනම් මෙතනදී අපි ගන්න ඕනේ මේ collective noun එක ඒකකයක් as a whole ද එහෙම නැත්නම් individual members තනි තනි පුද්ගලයින් ලෙස සලකලාද? මෙතනදී අපිට පහසු වෙන්නේ ඒකකයක් විදිහට ගන්න පුළුවන් නේද? කුඩා සෙනඟක් gate එකෙන් එළියේ හිටියා. එහෙනම් අපි ලියන්න ඕනේ verb එක singular ද plural ද? Singular. So the correct answer is. There is a small crowd outside the gate. Next one. Read the question. All her family blank vegetarians. All her family. එයාගේ පවුලේ හැමෝම අයගේ පවුල හැමෝම vegetarians ලා. මෙතනදී පවුල සලකලා තියෙන ඒකකයක් විදිහටද සමාජිකයින් වෙන වෙනමද? All her family කියලා කියද්දි විශේෂණ කියනවා නේද? සමාජිකයින් වෙන වෙනම කියලා අපිට එහෙම අදහසක් ගන්න පුළුවන්නේ. එහෙනම් අපි ගමු මේකට plural verb එකක්. So the most suitable verb is are. All her family are vegetarians. Number 5. The cricket team blank just finished their warm-up exercises. Cricket team එක මේ දැන් එයාලගේ warm-up exercises අවසන් කරා. ඇඟ උණුසුම් කිරීමේ ව්‍යායාම warm-up exercises. මෙතන team එක එක එකකයක්ද නැත්නම් සමාජිකයින් වෙන වෙනමද එයාලගේ exercise සිදු කරේ? ඔයාලා හිතුවොත් සමාජිකයින් වෙන වෙනම exercise සිදු කළා කියලා එතනදී අපිට plural verb එකක් තියන්න පුළුවන් have කියලා. ඒ වගේම ඔයාලා හිතුවොත් කණ්ඩායමක් විදිහට ක්‍රියාව සිදු වුණේ කියලා singular verb එකක් ගන්න පුළුවන් has කියලා. මෙහෙමයි දුවේ පුතේ මේ වගේ activity එකකදී අපිට මේ වාක්‍ය වල එන්නේ සිංගියුලර්මයි ප්ලුරල්මයි කියලා හැමතිස්සෙම ඉරක් ගහලා වෙන් කරන්න බෑ. ඔබ හිතන විදිහ අනුව ඒ වාක්‍ය තියෙන කන්ටෙස්ට් එක අනුව ඔයාගේ පිළිතුර වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් අපිට වඩාත්ම ගැළපෙන පිළිතුර තමයි මේ වගේ ඇක්ටිවිටීස් වලදී ලියන්න වෙන්නේ. Okay children, that's all for today. Now let me quickly assign you your homework activity. Here comes your homework. Complete the following sentences using is
මේ වාක්‍ය වල ක්‍රියාපදය ඒකවචනයෙන් නම් තියන්න ඕනේ is කියන වචනයත් බහුවචනයෙන් නම් තියන්න ඕනේ ආ කියන වචනයත් යොදන්න තමයි ඔයාලට තියෙන්නේ. Here I have given you 8 sentences. Read them thoroughly and try to answer all the sentences correctly. You can write your answers in your writing book. As well, you can comment them in the comment section below because I can check your answers too. Okay, that's the end of the lesson. Children, today we discussed a grammar point about collective nouns. We discussed its definition, few examples, and we did a lot of activities choosing whether they are singular or plural. So I think you really learned something new in this lesson. So don't forget to like, share and subscribe to my channel. Listen, hope I've done my part for you. Now it's time for you to do your part. Study, practice and review. I got to go. Have a nice day. I am Sadhana Teacher.